Järg on taas üleliiduliselt ekraanilt tuntud välismaisinejate käes. Meie diskosaalides on ülipopulaarseks saanud laul, mis pälvis tuhandete päevatööst väsinud õppurnoorte poolehoiu. Kui vanasti oli tavaks tuijutada tantsupõrandal ainult paari kaupa, siis nüüd osaleb seal rõõmsalt terve kollektiiv. See näitab veel kord, et nõukogude inimesele ei ole seatud mingeid piiranguid. Madrus võib nüüd tantsida madrusega, reamees noorem leitandiga ning parteiveteran kommunistliku noorega. Kõlab kaasakisku meloodia Vamos a la playa, mis kõikest tähendab mingem pläsile. Jako Mattis, kes te palun? Las paredes son dispuestas y matizan de azul. Vamos a la.